kusi ong·a gita, gipin maniani somoirang ong·ja ineba an·ching gisik ra·a. Martinni gitoba sikpila. Kamtangkon watchake ka·na sikpila. Christmasni somoiode, songtangtangona re·baemana, songni nokni manderang baksa, an·tangni mondolini manderang baksa, ia an·seng katchaani maniani somoirango bakrimpana man·jaode, namen jijok ong·a. Gisiko namen suk ong·ja. Uako gisik ra·emana bia ia gitko taria. Ia gitan sakantina ia Christmasni salrangko gamchata. Jegitaba song an·sengja inenbo, jegitaba song backward inenbo, chel·a biapchi an·senggipa biaprango dongnaba man·bo, ia Christmasni somoiode an·tangtangnan songtang noktangona re·bapilna gita gisik namemachan napronga. Songtangnan ka·pagapronga. Songtangni Christmas gitade gipin biaprangni Christmasde haida senggijakon. Gisik ra·benga, skango A·chigreo na·simang mission fieldko dakemungpana, uano missionaryko rakkiemana nama kattako aganpraka. Aro manikin Derek Mondoliara, aiwa, Aloksal nanggipao uano missionaryko dongemungpana, A·chik Songsarek-rangna aganpraka. Na·simangni manderangba Christmas manigrikna gita Aloksalona re·anga. Anga bade poraiba songona re·baengachim. Uno chinga bakrao ambuk ge·mana line rikemungpana uano dongemungpana chinga pringo manigrikna gita chinga bang·tua. Uno a·kamo chinga line-o dongengon, Isolko olakkia, gilja ka·a, aro A·chikni gitalnikon guitar dokemungbana chinga, suk ong·emungbana git ring·a. Rasong gnanggipa gitcham git, Tomtom Wal Rongtal Wal. Aditaba sak na·simangni re·angko nichengnigra paida. Songchi wisik ka·na, ka·pak ka·na. Deba chingade kusi ong·ta. An·tangtangkon bes nirikgiparangna nikmanpila. Bakraosa dongon. Aro Christmasko gital rongen kata. Songode gital kusi manijok. Nanggipa biaprangona re·angemungpana manidilaba dongja. Unigimin an·tangtangde namen gital experience aro gitalgipa pattiani. Aro uanoni Christmasko songtang manian bang·bejajok. Jensalo anga mission field-o kam ka·aha, Christmasni somoiode mission field-rangchi song·aijok. Bilsi gitalni somoiode gipin mission field-rangchi song·ade re·aijok. Songni nokni manderang baksa an·ching bang·en mania, indiba ia field-o donggipa manderangde Christmasko manianio, bilsi gitalko manianio, sangpata sakpata, uamangko manidilna gita nanga ine an·tangba chanchia. Indiomangba, an·chingde songtangkon gisike ra·kalaia. Ia bilsini Christmaso nama kattako aganprakna angkoba okambea. Ua text-rangchin okambea. Indiba angaba da·ode re·jajok. Christmasni salode, bi·sarangming, an·tangni jikming, apsan giljade, songni me·aparangming, aro uandake ka·dongchika bebe ra·dongchikarangming, an·seng katchae kusi ong·emana ia salko manina ska. Namemachan, ia dakgipa skani an·chingo donga. Aro jegita duk neng·nikanirang dongoba, ia Christmasni salnade, an·chingara an·tangna, an·chingni koronako rikenga donga ine an·ching gisik ra·a. Unigimin ia namgipa somoi salrang sokbaenga. Da·al badia tarikchim, 7 tarik. Baita sal dongkuenga Christmas ong·na? Hisape niama? Baita sal? Baita sal? Sal 18. Sal 18 san dongai. Christmas ong·ai. Saobarangde, "Aiao, basaba nonggnok, basaba nonggnok," ine bana chanchienga. Saobarangde, "Ong·na nangkujachim," ine bana chanchienga. Indiba ong·kalainok. Ia indakgipa somoirang namemachan sakantina gamchata, aro namen sakantina gisik ra·benio chongmota. Maina ia sal namen dal·gipa sal, an·ching sakantina ong·a, maina ua indakgipa somoio an·chingni Gitel Kristo Jisu a·gilsako beng·atchiaha aro Aro uan an·ching sakantiko paprangoniko jokatna gita ong·aha. Gipin Jisoo borodin ine agana. Unigimin iara borodin ong·bebea, dal·begipa sal ong·bebea. Uamang uko gijaoba borodin ine respect ka·a, an·chingde una bateba ia salkode respect ka·na gita nangsok. Ia somoio Christmas-ko niatenggipana Isolni kattako aganna gita nangengo. Anga Matini segipa katta odhai 2ni pod 38 aro pod 16-ko anga basieha. Aro iano pangchake anga Herodni character-ko potrainggipana aganna gita nangrikenga. Herod, Jisuni atchiana, uara maiko dakaha? Uako niate, aro an·chingni Christmas-ko manianio, an·chingara maiko dakenga? Uako niate, nangrimate, meliate ong·bana, chanchirimaniko dakatna gita nangrikenga. Hai, gisik Isol bi·rangchi. Isolni katta ba Sastroni bakoniko Herodni gimin an·ching bikote chanchiode, minggittam Herodni kamko an·ching gisik ra·na gita man·gen. Skanggipao, Herod Jisuni atchiana jajrengaha. Gnigipao, Herod Jisuni atchiana dakmikaha. Gittamgipao, Herod Jisuni atchianio dukko saknaaniko ra·baa. Ia minggittamko an·ching poraiatgimin Sastroni bakoniko bikotna gita man·a. Da·o skanggipao Herod Jisuni atchiana jajrengsoaha. Maningon, pod 3-oni an·ching poraiamo ong·ode, an·ching iano rongtalgimin ma·sina gita man·a, ian dake sea. Iako Herod raja knaoa, ua aro un baksa Jerusalem gimik jajrengaha, ine. Jensalo, salirangni uigipa mande sakgittam, uamangko Magi ine agana, uamang re·baengachim, uamang salarangchi dal·begipa aski nako nikahana, Jisuni atchiani ja·manosane. Jokatgipa raja atchijok, ua askini gimin uamang sandie research ka·e nioara, iara Jihudirangni raja atchiani somoio nanasigipa askini gimin, agansogimin, atchinikgipani kattarango donganiko nikemungmana, uamang Jihudirangni songdonggipa biapona Judaona re·baa. Ua somoio Judako Herod sason ka·engachim. Palestine, Mediterranean Sea rikamona kingkingan Roman rajani sasonni ning·o ong·engachim. Unigimin Roman rajani ning·o dongemungmana Herodara Judako nirokengachim. Unigimin an·chingko sason ka·gipakoba raja ine ina. Herod raja gita dakemungmana Judako sason ka·engachim. Rajade rajani noko atchina nanga. Rajade rajani ma·kingo atchina nanga. Ia uigipa mande sakgittamba chanchiaha. Aro indake chanchiemungmana rajani nokona re·bachimjok. Chinga salarangchi dal·begipa askiko nikjok. Aro ua askini nani chinara raja atchiani chin ong·a. Ua atchigipa rajara bao inemungmana Herodko sing·aha. Jensalo raja atchiaha, inako knaon Herod aro Jerusalemo donggipa manderangara jajrengaha. Maini jajrengaha? Jihudirangde Messiahko nichaksoenga. Messiah ton ong·gimin re·bagen. Me·tra saksa okkogen, deko ba·gen, depanteko ba·gen, inggipako Isaiah odhai 7-o, aro atchignigipa bi·sako tom·tomani pamong man·gen ine Isaiah odhai 9-o, ton ong·gimin Messiahni gimin Danielni nikanio, Daniel odhai 9, pod 24, pod 25, pod 26-rangona poraienga ong·ode, uanoba an·ching nika. Iarangko agansoaha, Mika odhai 5 pod 2-oba, ini gimin agansoaha. Ini gimin Jihudirangde, ua somoio, ua Messiahna sengsoengachim. Jokatgipa rajana sengsoengachim. Indiba maidaka, ia Jihudirangni ua Messiahna sengsoengon ua re·bagnigipa rajara, ua Messiahra, jokatgipara, Alexander the Great gita, uamangko Roman sipairangni sason ka·aniko jakkaltelatgipa political leader saksa raja a·songko sason ka·gipa inesa ua Messiahko expect ka·a. Uni giminsa da·ode, Paponiko jokatna re·bagipa Messiahchi ao, uamangara Jisuko Messiah ineba ra·chakna man·jajok. Uamangni expect-an, ia Roman rajani sason ka·ani jakkalna rajaniko expect ka·a. Indiba Jisude papni sastionikosa, paponiko jakkalna sakona re·baa. Daniel odhai 9 pod 20-ni poraiode, an·chingni Isolara ia papni a·gilsakko bon·atsrangna, jringjrotna kakket donganiko dongna, niam ge·aniko bon·atna, sakgni kamrangko bon·atsrangna chonkamani salko donmanaha. Aro ua chonkamani salko an·chingni Isol chu·sokatna skang, an·tangni ong·atgimin manderangni janggirangko jokatna gita kam ka·na gita nanggrika. Unigimin sakantiko Depanteko, an·chingni Gitel Kristo Jisuko a·gilsakona watataha. Aro ua re·baaha, benteleachiaha. Ia ong·na nanga. Aro ong·gen, da·alode an·chingde ua ong·gnigipa somairangko mikkangchi nichaksoenggiparangsa ong·a. Iarang mikkangchi ong·angkugen. Mitaloba an·ching aditako niataha. Iarang ong·na nanga. Salgi a·a gimikkon an·chingni Isol gital dakna sienga. Jringjrot un baksa uko bebe ra·giparang Satanni pilak kamrangoni jakkalate dongna nangna sienga. Iarangko an·chingni Isol tarisoa. Unigimin, ia Messiahkosa watatengachim. Indiba Jihudirangde a·songko sason ka·gipa rajako gitasa ukode expect ka·soskaha. Herodba, uaba a·songko sason ka·enga jokon. Raja chiahanon bini singhasonko ra·sekna sigipa ine chanchiskajokna. Unigimin bere jajaengaha. Aiao, indakgipa raja ong·katna nangjokode, angni singhasonkode ra·sekgen. Name mancha. Herodni gisiko mikguaniba dongjok. Ia raja dal·rona nangjawa. Ia rajako dal·rona nangjawa. Unigimin Herodara, sawa ia rajara, bang·a chiahiara, name manchan gisiko jajaengaha. Aro Jerusalem gimikan jajaengtokaha. Aro ia ja·mano Herodara maidaka kamal dal·giparangko aro sastro skigiparangko okamchimongenbana sing·aha. Maini gimin kamal dal·giparangko, sastro skigiparangko okamaha? Ia sadirangni uigipa manderangan ia dal·begipa aski inani gimin agana dongona. Aro uara sastro sesogimin gita chu·sokanisa ong·a ine nikaha dongonamo. Uni gimin sastro skigiparangni nibatgen. Herodara okamaha. Aro beben sastro skigiparang kamal dal·giparangara mai agana, Judani Betlehemo ong·na nanga ine mesoke on·aha. Uko an·chingna sastro name manchan mesoka. Dakgnigipao Jisuni atchiana Herodara dakmikaha. Maiko dakmikaha? Jensalo Judani Betlehemo ua Messiah jokatgipa atchigen ine mesokahon. Maidakachim Herodara ua uigipa manderangko maidakana, Betlehemona watate aganahana, maina aganaha, na·simang re·ange name dake ua bi·sani gimin am·e nibo. An·tangde re·angjane. Indiba ia saldirangoni, chel·begipa biaponi am·baenggipa sandibaenggipa manderangko watataha. Am·e nibone. Betlehemona re·angenbana sandie nibo. Aro maiko aganengachim, aro nikmanahaoa angnaba aganebo. Maikai angaba re·ange uko olakkina man·gen. Nikahaode, re·bapilbone angonane, angna kobor on·taipilbone, angna agantaipilbone, jedakode angaba ua atchigipa bi·sako re·ange olakkina man·gen. Herodni chanchiako nibo, olakkina ingipasa. Ia olakkia ingipara maia? An·ching da·alo olakkia, worship ka·a ine maiko agana? Olakkia ingipade dakmika, respect ka·a, mande ra·a, uakosa olakkia minga. Isolko olakkianode, Isolko dakmika, gamchatmika, honor ka·a. Isolko mande ra·a, uakosa olakkia minga. Raja ong·genchim ong·oba na·an rajarangni raja, na·an Isolrangni Isol, na·an an·tangko Isolni mikkango onate Isolko olakkina gita nanga. Herodba Jesuba uko anga dakgen ine mingana. Aganprakata, dakprakata. Herode ua Messiahko jokatgipa atchigipakode olakkinade ong·ja. Indiba manderangna aganmikasan dakaengara mo. Dakmikasan dakaenga mo. Ia atchigipa rajani jajengjokbide, mikbuang ka·jengjokbide, uko nisinasa bide mangsongenga. Iba nang·na aganbone, anga olakkigen, ine dakprakata mo. Dakmikengasan ode. Mande ra·gen anga uko, anga uko olakkigen, ine agana dakenga mo. Iakon an·ching sakgipin nikna ne. Gittamgipao, Herodni character-ko an·ching nigenchim ong·ode, Herod, Jisuni atchianio, saknabeaniko, nisianiko ra·baaha. Jensalo ia u·igipa manderang biko toktinapaha ine uiaha uara. Aro ua raja atchigipara bao ukode bia ma·sijajok. Uni gimin da·ode maidaka? Ia Bethlehemo donggipa me·a bi·sa kaketko bilsi 2 ba una komigiparangko gimikkon so·otataha. Ma·giparangna, pagiparangna, nokdangrangna, grapaniko, kal·imaniko, gimaaniko, nisiataniko, saknataniko, duk mikchiko ra·baaha. Iakon an·ching Sastro pod 16-o nika. Uni gimin gittamko an·ching nika, Herodara jajrengsoaha. Gnigipara, Jisuni atchianio Herodara dakmikaha. Gittamgipara, Herodara nisianiko, dukko, saknaaniko Jisuni atchianio ra·baaha. Ka·sara, an·chingni Christmas-ko manianio, dingtang dingtang rokomo manigipa manderang an·chingni gisepoba donga. Anga bebe ra·a, Herod gita jajrengsoenggipa manderangba donga. Mingsa jajrenganide pagipa ma·giparang, aiao, ia bilside, angni bi·sarangnade, angni dedrangrangade maichi man·e on·gensai. Una jajrengenga. Sokgipa nagiparang sokbaode maiko song·e chane on·gensai. Uanoba jajrengsona man·a. Mitamrangde noko saa bilonga, ding bilonga, sina gita dongenggiparangba aiao, ua somoio ong·changna nangjokode ne. Ine jajrengsogiparangba donga. Mitamrangara ong·aha, mai dakgipa somoi ong·gen, mai dakgipa salan ong·gen. Ine mingbana, a·gilsakni obostako niate mingbana, kensogiparangba donga. Ian dake jajrengsogipa manderang, jajrengani gnang Christmas-ko da·alo maniani nichaksoenggiparang an·chingni gisepo dongna gita man·a. Minggipin, ia jajrengani somoion Herodara namgijaraba mangsongana. Christmas-ko manina tarisoengon mitam manderangde namgijagipa kamrangko dakna gita mangsongsogiparangba an·chingni gisepo dongaia. Christmas sokbaengaha jokon uamangde namana chanchiani pal namgijasa. Gisikko uamangde restless ong·ata. Aiao, banoniko ringna tangka man·gensai. Banoniko, indake peke una tangka man·gensai, bachi re·emba indake pekna man·gensai, san baksa indake an·sengna gita man·gensai. Chanchigiparangba an·chingni gisepo donga. An·chingni Christmas manianirangko da·alo sandian nigenchim ong·ode, bang·en ia dakgipa kamrango an·chingni manderangni bong·siroroanganirangko an·ching nika. Ka·sara, jedakgipa obosta ong·onba, ia Christmas-ko maniengon an·ching Gitel Kristo Jisuchiko niatna, unosa ka·dongana, jajrenganirangan an·ching gapomangba, an·chingni Isol, an·chingni Gitel, an·ching baksa donga. Ua an·chingko jokatna re·baaha, uade jokatgipasa Messiahsa, aro uko bebe ra·angon an·chingna ia a·gilsako jajrengna nangani nangja. A·gilsako sulsul jeng ong·enga, da·o Israel aro Palestine, Gaza dakgrikaenga. Russia, Ukraine dakgrika matchotjaenga. Ia dakgipa neng·nikanirang donga. Mai ong·gensai, da·o Martin Midil ong·enga. Dal·begipa gittamgipa dakgrika, a·gilsak gimikni dakgrikani ong·genman jajrengenga. Ka·sara, a·gilsakde maigen. Jedakgipa obosta ong·ba, an·ching sagrongaigen. Indiba an·chingde Jisuko bebe ra·aha, ude jokatgipa an·chingni janggirang Kristo baksa ong·e. Ia ka·donganio an·ching ia Christmas-ko maini tarisoa? Christmas-ko maini tarisoa, namgija mangsonganiko an·ching uko cheng·atna gita nanggen. Isol ka·skapani ong·ja. Nang·ni birthday-ko maniani somoi nang·ni mikkango chu ine roode, nang·ni mikkango namgijako dake roaode, na·a an·tangan kusi ong·jawa. Iade Isolni atchiani salsa. An·chingni Isolde, an·ching mandean kusi ong·jagipade, kusi ong·srangjawa. Aro indakgipa namgijagipa kamrangko ka·e Christmas-ko manie tarisoanio, an·chingni Gitel katchajawa, kusi ong·jawa. Uni gimin da·alo an·chingni kamrango ia indakgiparangkoba nikenga. Na·a biap damsao namen peka. Indiba songkritan gitkode bisongsa man·batska. Gilja re·giparangan songkritan gitko man·skate dokanamo? Indiba ia peke sokgipa me·apa sakgnisa songkritan gitko milbang dake sokska. Maini gitko ring·a? Okam gendro salgio. Chu ring·gipa kusi dakpile man·a. Kaitaran jegitaba Christmas-ko na·a namgijako dake man·a, manie man·a re·atbo. Nang·ni kamni gimin salgio bebe ra·giparang, toromirang baksa an·chingko okamani somoio nang·ko okamgen ine chanchina. Nang·ni okamanide jringjrote uan somoi okamjawa. Uni gimin namgijana mangsonge ia Christmas-ko an·ching manina tarisona nangjawa. Indigipao an·ching iako gisik ra·na gita man·a. Dakmikgita. Dakmikgiparang bang·beane Christmas-ni somoi. Rao, bilsi gimik gilja re·jaoba Christmas-ni somoiode gilja re·tara nanggen. Christmas-ni somoi gilja re·batona. Ong·jaba. Bilsi gimikara bachijok. Isolkode bilsi gimikara maina olakkijajok? Maina 25 sal mangmang Isolko olakkina siskajok? Ayo, olakkina nanggen. Iako aganengon, da·o Christmas salo olakkina re·bagipa manderangko champengsoa gita chanchina chok. Indiba nang·ni chanchiako review ka·chinasa, nipilchinasa agana gita sikenga. Bilsian Christmas-na mangmangsa ong·katna ong·skajawa. Ne. Bilsian, sal mangmangnasa ong·katbaengongbana, napchik tekklaide ong·skajawa. Uni gimin iako na·a nang·ni chanchiako, nang·ni mangsongako name matchan nipilna nanggen. Mitam manderangde, indake dakgipa manderang donga, an·chingni gisep. Na·a Gitel Kristo Jisuni atchiani salko gisik ra·e nang·ko angko jokatgipa ine mingbana manienga ong·ode, maina 25 sal mangmangosa Isolko olakkia? Sal 165-on an·ching Isolko mande ra·na nanga. Gilja nokosan ong·ja olakkianide. Nang·ni sangni salanti janggi tangani Isolko olakkie dongna nangana, uko respect ka·e mande ra·e, uni garo namnikani an·ching janggi tangna gita nangana. Gitchima ra·e a·bagame indiba gitko na·simang knaengen. Ia gitko tarigipa mande maiko agana? Chonmitingode, December 25-osan Christmas-ni salara ine biade ma·siachimna. Indiba jensalo bia iako uiaha, jensalo Jisuba tari jokatgipa Gitel ine ka·tongo ra·chakaha, salantian binade Christmas ong·aijokna. Kristo un baksa dongaha. Ka·sara, an·chingni ka·tongo Kristo dongjaode, an·chingni ka·tongo an·ching Kristoko man·jaode, December 25 mangmangosan an·ching olakkina, olakkina, an·ching re·baenga ong·ode, an·chingde Herod gita dakmiktoaia dongane. Herod gita manderangna mesokmikgipasan ong·aina dongane. Maina an·chingni ka·tongo, an·chingni Gitelko, ia apchigipa Rajako, Messiah-ko an·ching man·aha ong·ode, December 25 mangmango an·ching Isolko olakkina re·bajawa. Bilsi gimikan uko olakkigen. Uni gimin iakoba an·chingde ia Herodni kamchi an·ching sike ra·na. Salantin anga manderangna nanga, olakna nanga, inesa gisik ra·bo. Aro uakosa an·chingni Gitel an·chingna gnang nikenga. Manggimin, da·alo an·chingni gisepo giljaona re·baa, olakkena re·baa, giljaona re·angna ine dakmike bachi sokbagipa manderangba donga. Ong·na man·gipa chachamerang bang·bea. Bachi re·anga, gilja chisaba. Bachi re·anga, aiao aro bachi giljaba dongge, ong·bana soki roba ong·jama. Giljaba dongjama. Olakkena bak ra·jama. Bachi basa roba kono. Dong dongjama jai? Dong dongjama jai, uarang? Nike ba mangmane nangni katmoi erot donga. Erot donga. Lakken. Soroko lakken. Mitamrangde giljaona re·baa niamnasa. Wal·tangchini giljakode sraktena nanggen, nangara gnang. Re·baode wanggrange kropai tusiaijok. Wal·tangko kualsenggen, cha·ken nangana badikre. Maiko majako cha·ken an·chingde, restless ong·a cha·naba. Nanggen kino nang cha·ken dongana. Ayo, kajok nuban dongja saksarangba. Ayo, cha·ya, cha·ya, cha·ya. Wal·tangko kualsenggen, Covid ong·a salode nokki eprepe, nokki eprepe, nokki chakle, nokki belkupe, eba nok. Aro an·chingde noksikni krongni chalpakaigen. Uni gimin ia wal gimik walsenggipa ba·nade encourage ka·na ja. Wal gimik walsengana bitade, an·ching chingkina Isolko olake, Covid-ni tamo, gilja tarigipa nokko Jisu Kristo ni re·bae, Covid ong·a salo, Isolko olake taia. Uako nanggipa bate nikatchaka. An·chingni pabitramani somoio jeko an·ching maniaha. Iarang ia chasongrangba melmienga ine anga chanchija. Nituna de nanga an·ching ne. Namjani pun namata an·ching ne. Iani an·chingara basakobade nosto ong·a. Uni gimin da·alo an·chingni gisepoba ia dakmikgipa manderang. Mingkabri kerosene sambolni an·ching skia. Jisuni atchianio saknaaniko, duk gimaaniko Herod-ara ra·bana, ma·apana. Uni anga jensalo Kima, uan office-o kam ka·na re·angama, Nisangram songko re·baken speed breaker bang·sona. Mai manchana inore speed breaker bang·e taria, inora. Bike salan bang, bang ne salana dongana. Songni nokni bi·sarangni tenchake speed breaker-ko bang·e tariana dongana. Christmas mania changante accident ong·janigipa dongjane. Ringing cha·e tangsalgen, kajia golmal ong·gen, banoba accident ong·gen, accident ong·e matatoako man·gen, sana duk ma·apana, sana duk songa nokna, sana katchape songni nokni manderangna. Christmas-ko manianio, nang·ni character-chi, nang·ni cholonchi ka·sapae, an·chingni nokni manderangna katchaaniko, dukko, mikchiko, an·chingni mondolina, an·chingni songna, an·ching ra·bana nangjawa. Da·alo basakoba dake, an·chingni chanchija. Chingni choneng mitingode, ia bilsiara sawarang ong·gen, indine ka·dike ropa dokonamo. Christmas dongnapani atamo nape tugipa jorasa, ba jora gni donga dak, era dokona. Mama Sirapa ko mama akan cakap di songni somoio. Dongama dongjama. Donga dak, era dokonamo. Ka·dingna skala. Uarangkosa ga·suina skala. Indiba iara maia? Kratcha·beani ong·a. Angni ripeng, ang an·chingni poraitai da·al gija mitingo maiko agana? Ua Krishnaini gipin jatrang bike sale ia kaikan ramako chingni Chotipara jolchina walo roramangenga. Nika. Manderang maiko daka? Pante me·trarangba maiko dakenga? Nika. Changsao saksa biko aganenga. Na·songde Christmas-ode nomil pante rona gita jakgitel ong·amo inenga. Jakgitelde ong·ja. Pilak ka·saboniba aganja darangba. Indiba an·chingni kaman uamangna pilak ka·sae roenga ineba sakchi chikaenga. Lekin tak bibia dokana bana bade? Kampong bibia dokana? Kachalan. Iarangara namen songsarna kas ka·ani ra·bara. Namen iara an·chingni manianiko bisiatchongmota. Aro an·chingni gisepoba iarang ong·a. Me·chikrangsan ong·aia, me·asarangsan ong·aia ong·ja dal·e. Me·chikrangba ong·ane. Ramana de to kasong ayo. De Puthimari mondolini me·chikrang ong·aba ringsagen mangani uija. Indiba me·chikrangni ringakoba mikrongtangchin nika. Tade amen jajok. Ringtokaijok, cha·tokaijok. Aro tade suina batgiparangkon jakkalenga. Drugs jakkalani, substance jakkalani, an·chingko bakrikenga. Uni gimin name mancha, ia maniani somoirangna mancha simsakna nanga. Uni gimin ia maniani chakching, mamung saloba noktangni manderangna, songsarni manderangna, chingni mondolini dilgiparangna, pamongrangna, manderangna rasong sianiko kratcha·aniko ra·bana nangjawa. Gipin jatrangan Borodinni respect ka·ode an·ching maina, an·chingna jokatgipa Messiah-ni atchian sal, dal·gipa salni respect ka·eko olakijawa. Uni gimin da·alo an·chingni gisepo Herod dongenga ong·ode, Christmas-ko manina an·ching tarisoengon ia Herod an·chingni ka·donganiko gimatna nangenga. Herodko an·chingni ka·donganiko rakalna nangenga. Herod Jisuni atchian jajreng Isol, mikbu Isol. Herod Jisuni atchian dakmikan. Herod saknaaniko kratcha·aniko ra·baa. Aro nang·ni ka·tongoba Herod dongenga ong·ode, ia bilsini Christmas-ko manina tarisoengon ua Herodko ia somoion nang·ni ka·tongoniko chel·ate ra·enga. An·chingni Gitelde, jokatgipa Messiah-de, uko jokatgipa Isol gita olakkiakosa, uni atchiani salko mande ra·bee rongtale mikchikime manianikosa, ude an·chingniko nangnikenga. Namgijarangko dake, ong·siarangko dake manianiko an·chingni Gitel nangnikjawa. Ude an·ching jokatgipasa Messiah-sa. Uni gimin ka·stapani kamrangko an·ching ka·na nangja. Patianiba saokoba gisik ra·na. Uni gimin hai an·ching an·chingni kamrangko nipilna, aro nang·ni angni ka·tongo ia Herod dongenga ong·ode, ia Herodko an·chingni ka·tongonikoba an·ching chel·atna. Isol sakantina patichim, apsan chadenga.